Ekuqaleni kweveki uStuart une R15.08 kwibhankini yakhe. Kodwa le R15.08 yi-minus R15.08. Thetha ukuba ke ngoku le mali ayoyakhe, usebenzise imali engeyoyakhe. Thetha ukuba uthathe imali enintsi ebhankini kunemali ebenayo. Yiloo nto ke ngoku le mali incinci kuno-0. Yiloo nto iyi-minus R15.08. Uye ke ngoku ngoMvulo kule akhawunti yakhe afake i-R426.90. Anditsho ongeze ke ngoku. Yakhumbula ke besiqale kwinani elincinci kuno-0. Besiqale ku-minus 15.08. Uye ke ngoku ongeze i-R426.90 ngoMvulo. NgoLwesibini ke ngoku uyaphinda adiphozithe imali. Uphinde afake imali ebhankini. Waphinde wafaka i-R100. Into esifuna uyibona ke ngoku yokuba njebe ebeqale ene-minus R15.08 nje, wongeza i-R426.90. Unamalini ngoku xa ephinde wongeza enye i-R100 kule mali? Funeka ke ngoku senze addition sizobona ukubana emva kubana efake la R100, yimalini imali anayo ebhankini yakhe. Masiqale ke senze i-addition. Ayibona ukuba imali epheleleyo ayifakileyo yila 426 plus 100 ibe yi-526.90. Mandinizobele apha kwinumber line ndinibonise ukuba kanye izawuba yimalini xa iphelele imali uStew ayifakileyo kwiakhawunti yakhe. Uyambona nanku u-minus 15.08 apha kwinumber line. U-15 minus 15.08 ke umncinci kuno-0, yiloo nto ndibhale kweli cala ka-0. Siye ke ngoku songeze i-526.90. Nansi ke le mali ayongezileyo yi-526.90 ivela kula 426.90 plus 100. Izawuba ke ngoku le nto xa iphelele ibe ngu-526.90 minus R15.08. Nayilandela le nto ndiyithethayo? Lo mgca ke ngoku ndisanombhala ngulona usibonisayo ukuba kanye yimalini le azaba nayo uStuart kwiakhawunti yakhe. Masiyibhale phantsi ke ngoku le nto ndiyithethayo. Singakwazi ke ngoku uyibhala le ngxaki ngokuthi siqale ngolo 526.90. Sithi ke ngoku minus 15.08. Niyayilandela na le nto ndiyithethayo ngoba ndivele ndabe ku-526.90 kweli cala ndaye ndabe ku-15.08 apha right. 526.90 minus R15.08. Masenze ke ngoku i-subtraction ngolu hlobo siqhele ukwenza ngayo. Un-0 umncinci kuno-8. Sihamba siyoboleka ibe ngu-10. Siyabona ke ngoku u-8 umkhulu kuno-0 njalo njalo. Singakwazi ukwenza subtraction. U-10 minus 8 ibe ngu-2. U-8 minus 0 ibe ngu-8. U-6 minus 5 ibe ngu-1. U-2 minus 1 ibe ngu-1. Kubekho u-5 ke ngoku. Siyabona ke ngoku ukuba uStuart ushiyekelwe yi-511.82 ebhankini. Enkosi.